tere, armas. Mina olen Triinu ja mul on lahe, kui sa oled mu Youtube'i kanali leidnud, sest ma jagan sulle ainult oma lugu. Ja täna on reede õhtul ja 10 aastat tagasi olin ma reede õhtuti EMO-s. Ja ma ei saanud aru, mis mul viga on. Mul olid kogu aeg ärevuse hood ja ma ei osanud oma ärevusega mitte midagi peale hakata. Ja sest ma isegi ei teadvustanud, et ma olin väga suures sisemises pinges. Ainuke, kes sellest aru sai, oli minu keha. Tema andis märku sellega läbi ärevuse. Ärevus on alati keha sõnum, keha karje, vaata endasse. Aga kuna meil ei ole ju õpetatud, et vaadata iseendasse, meid on õpetatud elama ellujäämises. Ja see tähendab seda, et ma olin väga tubli, ma töötasin kogu aeg. Ainuke, mida mul ei olnud õpetatud, aga kuidas siis enda eest hoolt kanda, ennast armastada, seda poolt mina ei teadnud. Sest ma olin täielikult see, kes siis teenis ja vaatas, et kõigil teistel on hästi. Aga ma ei teadnud kunagi seda kohta, et kuidas nii on, et minul on ka hästi. Nii et kogu see ärevus kestis mul pea 8 aastat, enne kui ma sain asjadele pihta. Ja see tähendab seda, et 10 aastat tagasi, olles siis sellises kohas, valisin ma enesearengu. Ja see tähendab seda, et eneseareng on minu jaoks täna elupäästev ja väga turvaline, kuidas aidata ennast sisemisest pingest vabaks. Sest ärevus on selline nagu puuk sul küljes, kes ei lase sul olla nii kaua, kui sa oled neid pingekolded ära vabastanud. Ja kuna ma olen nendega nüüd tööd teinud ja siis see tähendab seda, et minu teadlikkus on täna nii suur ja ma tean seda, et ärevusest ja depressioonist saab vabaks, hakates tegelema oma sisemaailmaga ja oma sisepingetega. Välismaailm on ainult sinu peegel. Kui sul on konfliktsed suhted, partnersuhted, töösuhted ja siis on sul kindlasti ka rahakriis. Minu valgus läks ära, aga pole midagi. Ja just selle koha pealt, kus siis see rahakriis on nagu võib-olla inimestel kõige suurem teema. See on kõige suurem teema ja näete, siin ta annabki mulle märku, et inimesed hoiavad oma töös kinni, rahas kinni, on hästi tugevates hirmudes ja just selles kohas, kuidas hakkama saada rahaliselt. Sest paljudele ei meeldi see töö, kus nad käivad, aga nad ei julge ka elus edasi liikuda. Aga usu mind, kui sul on sisemisi pingeid väga palju, siis elu lihtsalt annab sulle uue võimaluse, juhul kui sa valid seda. Mina valisin seda 10 aastat tagasi ja see tähendas seda, et ma hakkasin tegelema enesearenguga ja hakkasin vabastama pingeid. Sest kui närvisüsteem on pinges, siis ongi ärevus, siis ongi depressioon ja siis ongi see pool, et inimene on ise viinud ennast sinna kohta, sest tal on meeletult palju hirme. Ja just ellujäämishirmud, kuidas ma hakkama saan. Ja kui sul alateadvuses ainult kerib see lint, kuidas ma hakkama saan, teades seda, et sa oled nii võimekas inimene, sa ei näe seda veel. Aga sellest on võimalik välja tulla, hakata nägema endas väärtust. Kogu elumäng käibki nii, et sa näed ainult tööd, mida sa oled õppinud. Sa näed raha, aga sinu loovus on kinni ja see on oluline vabastada, see blokeering. Loovus on sinu sünniõigus, aga
sinnani hakkab elu sind juhtima, kui sa valid enesearengu. nii et tänu minu väga suurtele sisemistele pingetele hakkasin ma tegelema iseendaga ja olen täna selles kohas, kus mul ei ole ärevust, sest ma olen lahustanud enda sees need programmid ära, mis mulle pinget tekitasid. Ja väga paljud stressid või hirmud, need on hirmud, stressi tekitavad hirmud, ei olnud minu omad. Need olid epigeneetiliselt mulle pärandatud hirmud. Ja kõige sellega olen tegelenud viimased 10 aastat, väga põneva teemaga. Ja täna on minu missioon siis jagada inimestele teadmisi, et inimesed ei kardaks tegeleda iseendaga. Kui on inimesel palju hirme, siis ta kardab investeerida endasse. Aga parim asi, mis sa sellel hetkel teha saad, on just hakata investeerima. Parim investeering on iseendasse. Sa saad ühenduse iseendaga. Sa saad teada, kes sa oled ja sa saad tulla ära oma jõusse ja väesse. Ja usu mind, siis on elu palju lihtsam. Ja nii ongi. Aga kui sina oled täna selles kohas, kus sul on sisemine pinge, suhted on konfliktsed, rahakriis, siis hakka samm-sammult tegelema oma tunnetega, mis on su sees. Kui sa ei julge kohe minna teraapiasse, minul on muidugi meetodid, mis annavad kiiresti kohe saada sealt kohast välja. Sest see on minu missioon, et inimesed saaksid kiiresti välja vabadusse. Natuke võtab aega, sest et me ei tohi kärsitud olla, aga meil on vaja tegeleda kogu aeg iseendaga. Siis me saame sellest kohast välja sealt. See on võimalik, see on kõigile võimalik. See ei ole ainult mulle võimalik, see on kõigile. Lihtsalt tuleb tegeleda endaga. Siin on vaja järjepidevust. Aga fakt on see, et pinge on sinu sees see, mis on lahendamata, sest energia kaob ära, tekivadki niimoodi, et energia kaob ära. Ärevus on näiteks üks nendest tunnustest. Ärevuse sõnum on alati see pool, et keha sõnum on, keha appikarje on sellele, et palun vaata minu sisse. Palun vaata minu sisse, ma ei saa enam hakkama endaga. Ja inimestel on, kellel on sisemine pinge, nad kas tarvitavad alkoholi, aga neil on vaja õpetada hoopis tunnetama oma tundeid ja lahendama oma mineviku traumad. Meil kõigil on, mitte keegi pole neist ilma jäänud. Nüüd on lihtsalt see pool, kuidas neid vabastada. Üks meetod on lihtsalt see pool, et sa hakkad välja kirjutama kõiki neid tundeid, mida sa tunned, mis tekitavad sulle valu. Kui sa juba minu juurde tuled, siis seal saad sa võib-olla kiiremini nendest kohtadest läbi, sest ma aitan sul näidata neid juurpõhjuseid. Aga sina saad ka enda jaoks väga palju teha, et see ei ole see koht, et sa jätad iseenda unarusse. Kui sa tunned ennast kehvasti, siis sa tegeled oma tunnetega. Ärevus on hirmupõhine. Mingi hirm on see, kes tahab vabaneda. Su keha räägib sinuga. Välismaailm on sinu peegel. Lihtsalt tegele endaga. Ja usu mind, ühel päeval oled sa samamoodi siin, räägid oma lugu ja aitad järgmisi inimesi edasi. Sest see ongi elu mõte. Tulla välja ise sellest kannatusest ja jagada inimestele teadmisi, kuidas elada kerguses, rõõmus, sisemises vabaduses. Kui sina oled valmis edasi liikuma, siis sa võid, mul on väga palju erinevaid asju valmis, näiteks kui on õhtu, näiteks täna on reede õhtu. Mina sellel hetkel aasta oli täpselt 10 aastat tagasi, ei olnud internetis mitte ühtegi inimest, kes teaks, tähendab, olid mingid asjad, et ole rahulik ja lõdvestunud, aga kuidas ma olen, kui ma värisen? Ma ei osanud ühtegi tunnet endas vabastada. Rahida meelt, ma panen siia lingi. Kui sinul on hirmud, siis on vaja tegeleda number 1 hirmudega.
kui inimesel on palju hirme, siis seal on taga palju süütundeid. kui sa valid selle toote, ükskõik mis ajal sa selle minu video leiad, siis sa saad selle otse osta ja sa saad kohe seda peale ostu endale meilile kogu selle koolituse. nii et esimene samm, kui sa oled selles kohas, ongi võib-olla valida hirmud ja siis on mul olemas ka veel algaja pakett, aga see on see pool, et sa oled väikse sammu juba enda jaoks teinud ja sinu närvisüsteem tunneb juba turvaliselt, on okei täiesti tegeleda endaga, on okei vabastada neid tundeid. turvatunne. inimeste sees puudub turvatunne. Nad on klammerdunud, meid on õpetatud, et turvatunne tuleb tööst ja rahast. See ei ole okei. Ma olin seal, kui ma tööle enam ei jõudnud, raha enam polnud, mu turvatunne kadus ära, ärevus oli asemel. turvatunne on sees, meil tuleb toetuda ainult iseendale ja leida üles iseenda turvatunne. selleks on juba teised koolitused. kui sa praegust oled leidnud esimese sammu, siis siin on esimene samm. ja kui sa oled esimese sammu teinud, siis sa saad alati minu käest juurde küsida, sest et mul on teadmisi väga palju ja ma olen sellest kohast vaba. ja ma tahan, et kõik inimesed saaksid kergusesse. kõik inimesed saaksid kergusesse, sest see on väga keeruline koht, kus olla. ma inspireerin, see on võimalik, see on kõigil võimalik, kui sa valid seda. igatahes mina olen tänulik oma õppetundidele, sest läbi selle ma olen kasvanud ja läbi selle ma olen nii palju teadmisi saanud. ja kui sina oled see hing, kes tahab samamoodi teada nii palju asju, siis ma jagan sulle rõõmuga. aga mõnusat reede õhtut. Tšau ka!